אה. Welcome everybody, מ'האלט סימן שין ח סעיף ל ו. היינט וועלן מיר רעדן אזוי, היינט מיר רעדן בעצם המשך פון גרף של רעי, צו די היתר וואס מ'האט מתיר געווען אז קענסט ארויסנעמען אלע שמוץ, צו מעגסט דיך צוברענגען צו דעם ארויסצונעמען, דאס איז איין זאך, נאכדעם וועט מען רעדן פון חיות, ווען מעגסטו מדדד זיין חיות, שטופן אביסל חיות. איך האב געהאט א גרויסע יצר הרע דאס צו טון אין די, I wasn't sure I'm gonna get here, איך קום יעצט פון די zoo, בראנקס zoo, איך האב עס געוואלט טון אין די בראנקס zoo, קענען זען די חיות וואס מ'רעדט פון, but נישט געווען קיין צייט דארט אויך נישט, so געבליבן א גאנצע נארמאלע מענטש, מאך זאגט א נארמאלע שיעור אין בית מדרש, זאגט דער הייליגער מחבר סעיף ל ו, אין עושין גרף של רעי לכתחילה, ס'דא, די גמרא זאגט א מעשה אז ס'איז געווען אזוי, ס'איז געווען אביי מיין איך איז די מעשה מיט רבה, אז אביי האט האט געהאט א א א זאך, א זאך צו מאלן זאכן, א מילעכל, און ס'האט גערינען פון א דלף, ס'איז גערינען עפעס עפעס א זאך דארט האט גערינען, און ס'האט קאליע געמאכט זיין זיין גאנצע מיל. האט ער געוואלט אויפטון אזוי, איז געווען די שאלה צו ער קען גיין ברענגען זיין אריינברענגען זיין בעט אין די פלאץ ווי ווי ס'איז דא דארט די מיל, כדי ער זאל זיך עקלען, ס'האט אים געעקלט די גאנצע זאך, ס'האט זיך אויסגעמישט איינס אין צווייטן, ס'איז געווארן גאנץ פארעקלט, איז געווען די שאלה, וועט ער מעגן דעמאלטס ארויסנעמען די דלף צו די whatever, ער וועט קענען מסדר זיין אז ער וועט שוין נישט פארלירן די גאנצע זאך דארט. זיין רבי מיין איך האט אים יא מתיר געווען, ער האט מחמיר געווען, ס'טוט זיך דארט, ס'האט יא, צום סוף זאגט אביי אז ער וואלט געדארפט פאלגן זיין רבי, אבער נישט נישט פשוט נישט ווייל אז אז ס'איז מותר, טאר נישט מאכן, טאר זיך נישט צוברענגען צו מאכן א גרף של רעי לכתחילה, נאר אזוי ווי די נעקסטע סעיף איז אז במקום הפסד האט מען מתיר געווען, ווייל דארט האט ער געהאט א גרויסע הפסד פון זיין מיל, ממילא האט מען מתיר געווען, אבער סתם אזוי קען מען נישט. לאמיר זען די מחבר, זאגט די מחבר ל ו, אינו עושה גרף של רעי לכתחילה דהיינו להביא דבר שעתיד לימאס, כדי להוציא לכשימאס. די עס איז שפעטער ארויסנעמען ווען עס דיך עקלען, דאס הייסט קענסט דיך נישט צוברענגען צו דעם, ואם עבר ועשי מותר להוציא, אויב יעצט איז עס שוין עקלדיגע זאך דא, קענסטו גיין און ארויסנעמען די די גרף של רעי, ווייל יעצט איז עס שוין דערנאך, יעצט איז עס שוין א גרף של רעי. כדי להוציא, בגמרא משמע דאפילו אם לא עשי כדי להוציא, אפילו עס איז נישט געטון וועגן דעם, אלא דבר העשוי לבסוף להוציא גם כן אסור. דאס הייסט, ס'איז נישט נאר אז ער האט עס געטון מיט א תנאי ארויסצונעמען למשל לאמיר זאגן אביי, נישט א פאל ווי א מוקצה, ער האט עס געטון ווייל ער האט געוואלט ארויסנעמען די דלף let's say צו די מיל, נאר ער האט עס געטון, ער האט געוואוסט אז ס'גייט געשען, let's say לאמיר א שאלה, א שאלה let's say א מענטש קען עסן nuts, ער גייט ער ווייסט אז ער גייט זיך צוברענגען אז ס'גייט ווערן דא אסאך ניס, די שאלאכץ פון די pistachios, און ער גייט עס דארפן ארויסנעמען, ס'דא אפילו אזא מין פאל ווי ער האט עס געט ווי אם לא עשי כדי להוציא אלא דבר שעשוי לבסוף, ער האט נישט געטון וועגן דעם נאר ס'גייט געשען, דאס איז אויכעט אסור. יעצט למעשה גראדע די משל איז נישט קיין גוטע משל פון די nuts, ווייל אסאך האלטן אזוי, אסאך האלטן אז any זאך וואס איז נארמאל אז א מענטש פירט זיך נארמאל, אזוי עסט מען, יא? נישט ער האט געטון עפעס אנדערש ווי ער וויל, וואס ער האט געפלאנט צו טון, צו ער האט געוואלט טון, דאס הייסט ער האט געוואלט לערנען דא, ער איז געגאנגען זיך לערנען לעבן דא צו מאכן אז ער זאל קענען ארויסנעמען, צו שלאפן, צו whatever די תירוץ איז. ער פירט זיך אויף ווי א נארמאלער מענטש אזוי ווי ער עסט נארמאל, און אויב ס'איז אביסל א קליינע טירחה, איז דאס האט מען נישט גע'אסר'ט אז דאס איז נישט די איסור און ער קען ווייטער פירן זיין נארמאלע לעבן. אפשר ס'איז בקל גאר א גרינגע זאך, דאס אפשר גייט שוין יא אריין אין די אין די ענין אז ער זאל זיך נישט צוברענגען צו דעם, אבער די שאלה צו ער זאל זיך גיין ברענגען אין א פאל כדי ער זאל עס קענען ארויסנעמען, right? נישט למשל ער עסט און ס'איז געשען פון זיך אליין, ער טראכט בכלל נישט פון דעם, נאר ער טוט עפעס למעשה כדי צו קענען נוצן די היתר, דאס טאר מען זיך נישט צוברענגען, נאר אזוי ווי די נעקסטע סעיף, דאס איז נאר ביי א הפסד. שאף שהתיר להוציא הדבר המאוס, מכל מקום לעשות לכתחילה דבר שעשוי שיהיה בוודאי אחר כך מאוס לפניו ויוצא אסור, והוא דנקט השולחן ערוך כדי להוציא, משום ספר נקט בדיעבד אין לאסור, אף שהכניסו באופן זה. ס'איז אפילו אויף די ערגערע פאל אז אויך בדיעבד איז עס מותר אז ער קען עס ארויס מותר להוציא. זאגט די הייליגע מחבר ל ז, במקום דעיקר פסיידא מותר להכניס מטוסי אצל הגרף של רעי, לקבוע ישיבתו שם כדי להוציא, ער מעג זיך דארט אוועקזעצן מיט זיין בעט, איך געדענק אז ס'איז געווען א איינע פון די צימערן אין מיין דירה אין מיר איז געווען אז איינע פון די בחורים האבן געהאט אזא א א א air condition וואס האט ארויסגערינען וואסער אנשטאט פון דרויסן ארויס אין די צימער, יא so האט ער געוואלט, האט ער נישט געוואלט, האט למעשה אייביג געלייגט א pail אריינצונעמען די וואסער. און יענע air condition איז געווען עקלדיג, ס'איז נישט נאר געווען וואסער, ס'איז געווען עקלדיג, דארום האט what's it called, און special ווען ס'האט ווער ס'איז געווארן אסאך, האט עס געשטערט פאר די עולם, ס'האט אנגעפאנגען ארויסצורינען. איז אויב ס'איז עקלדיג, יא, כ'ווייס נישט יעדע פאל די זעלבע זאך, אבער א פאל ווי ס'איז עקלדיג האט ער די היתר און ער קען לכאורה ארויסנעמען דאס, ס'הייסט גרף של רעי, ס'שטערט אים. די עיקר איז די, ווייס איך מיין, א שבת קען מען זיך אפשר עצה געבן, א פאל ווי א יום טוב וואס איז מער ווי איין טאג איז איז א פראבלעם ווייל ס'פילט זיך איבער און ס'איז צרות. so אויב ס'איז עקלדיג, אויב ס'שטערט אים, וואלט ער געהאט אזא היתר אפשר פון ארויסנעמען, ווייל that's די normal מהלך, און זיכער די דארט איז ער געשלאפן אין די צימער, ס'איז נישט ער האט זיך אריינגעקומען שלאפן דארט, ממילא מעג ער. מ ק מ, דיקי פסיידא, היינו שיבא לידי הפסד אם ישאר הגרף שם, שיגונב שם או שאר קלקול על ידי זה והיא מונח בבית בחדר באיזה חדר במקום שאין דור שם, או מונח בחצר במקום שאין דריסת רגל לשם, דאי לאו הכי מותר להוציא כנל בסעיף לד. לקבוע ישיבתו, ער מעג, אויב ס'איז א מקום הפסד מעג ער זיך קובע זיין אז זיך אוועק זעצן דארט, כגון מיטתו לשכב עליה, או שיכניס שולחנו ויאכל שם, ער קען עסן דארט אדער לערנען דארט, ועל ידי זה נחשב כאילו דרסו שם, ממילא מותר להוציא הגרף, אבל ישיבה בעלמא שם לא מהנה, זיך קיין קומען אוועקצוזעצן דארט אביסל דאס איז נישט גענוג פאר א היתר, ס'הייסט האסט דאך געוואלט גיין ערגעץ אנדערש, ווילסט דיך אוועקזעצן דא כדי כדי עס אוועקצונעמען די א קליין זיך אוועקזעצן איז not enough. זאגט די מחבר ל ח. מכניס אדם מבעוד יום מלא כפתו עפר ומייחד לקרן זווית ועושה בה כל צרכיו בשבת, כגון ליטול ממנו לכסות צואה או רוק וכיוצא בהם, אבל אם לא ייחד לו קרן זווית בטל אגב עפר הבית ואסור לטלטלו. so וואס איז די מעשה? די מעשה איז אזוי, מען האט אמאל גענוצט ערד אסאך צו טון זאכן, ווי למשל א מענטש האט געשפיגן האט ער געוואלט צודעקן דערצו whatever ס'איז, ער האט גענומען די זאמד און ער האט עס געוואלט נוצן, אויב דו ווילסט נוצן זאמד דארפסטו מייחד זיין די זאמד, עס נעמען און אוועק לייגן א פלאץ, און זאגן די corner דארט איז די פלאץ פאר דעם זאמד וואס איך גיי נוצן, בלייבט עס א היתר אפילו עס איז אין א געוויסע, ווייל עס איז אין א געוויסע פלאץ איז עס כאילו מיוחד די זאמד איז אנדערש ווי אלע אנדערע זאמד. דאס איז די וועג וויאזוי מייחד צו זיין זאמד, וכן מותר ליקח פירות הטמונין בחול, כי אין אותו עפר מוקצה, ס'הייסט די וועג אמאל ווי עס האט געהאלטן פריש אסאך פירות איז, עס אריינגעלייגט אין עפר, אין די ערד, און אזוי איז געבליבן פריש. איז אויב דו ווילסט דאס טון, דארפסטו מייחד זיין די ערד וואס דאס ליגט אין, עס דארף זיין let's say א corner אדער א געוויסע פלאץ, דעמאלטס איז עס דאס זיין מותר. זאגט די משנה ברורה קמ ב, עפר, ומערב בביתו על הארץ, און ס'איז מותר. ליטול ממנו, איז געשטאנען ליטול ממנו איז, ער קען טון אלע צרכים מיט דעם, ער קען נעמען פון דעם זאמד, ובענין שאין בו משום עשיית גומא, ס'דארף זיין אז ער מאכט נישט יעצט א לאך, דהיינו, שיטול בשוות, אז ער וועט נעמען א וועג ווי ס'איז זיין, let's say ער נעמט מיט א, מיט א, כ'ווייס א shovel עפעס, און ער נעמט straight, ער מאכט נישט קיין לאך, או שהחול דק, או תוכיח דתקיף שנופל החול, כשנוטל החול, איז נופל תוך הגומא וסתמו כך כתוב בתוספות שבת, ולקמן סימן תצ"ח, ועיין שם מה שכתבנו בזה, אז ער אדער נעמט ער עס א פאל ווי עס איז גלייך זייער ווייל עס איז זייער ווייך מילא פאלט עס אריין אין די לאך ס'בלייבט נישט קיין לאך. בטל, בעצם דאס וועט מען לערנען דארט הלכות שפעטער מען לערנט וועגן הלכות מאכן א לאך. אזוי קמ ד בטל, איז געשטאנען אזוי בטל אז ער גייט ארויף אויף די אמצעי, איך האב נישט אויסגעפירט עד הסוף, אבל אם לא ייחד לו קרן זווית, אויב ער מאכט נישט קיין special פלאץ ווי דאס איז, איז בטל אגב עפר הבית ואסור לטלטלו, דעמאלטס וועט דער זאמד זיין אסור, אפילו אם בעת שהכניס הכיפה לבית, היה כוונתו לכסות צואה ורוק, זיין דעת איז געווען דאס צו נוצן, מכל מקום כיוון שפיזר באמצע ביתו למידת רגליים הרי הוא בטל לגבי קרקעות הבית, והוא מוקצה ואסור. אויב ס'איז נישט דא קיין special פלאץ קען זאגן דא איז די זאמד וואס איז מותר, ווערט עס צוריק בטל פאר די הויז, ממילא זיין אסור, לפי זה אסור ליקח בשבת מעט מן החול, המפוזר בקרקע הבית לשמש בו לאיזה דבר. הטמונין בחול, די פירות וואס איז טמונין בחול או בעפר, דאס איז מותר, אין אותו עפר מוקצה, ואם טמון בעפר שהוא מוקצה, עיין לקמן, סימן שי"א, סעיף ח' וט', מה שכתבנו שם, וויאזוי ער קען עס ארויסנעמען, וועט מען זען דארט בעזרת השם. okay, יעצט וועלן מיר רעדן פון החיות, די בהמות. זאגט דער הייליגער מחבר סיף ל"ט. מ'האט גערעדט אביסל וועגן דעם אויף חנוכה, אבער ס'איז נוגע פאר מענטשן וואס האבן געוויסע pets. כ'ווייס אז מענטשן האבן bunny rabbits, אסאך מענטשן האבן, אדער אדער chickens. איז די שאלה צו ער מעג עס רוקן אדער נישט. ס'געווען, אדער איינער וואס האט א dog, צו ער מעג עס האבן. ס'געווען א, אדער let's say א בלינדער, ס'איז נוגע, איינער איז א בלינדער און ער נוצט די dog אים צו ווייזן וואו צו גיין. So דעמאלטס איז געווען, פאר איך האב עס גערעדט חנוכה, פארוואס? ווייל ס'איז מענטשן האבן געזאגט זיי זוכן זאכן צו געבן, זיי געבן חנוכה present שוין, זיי דאס געבן חנוכה presents bunny rabbits, איז די שאלה געווען צו ער מעג עס מעג שפילן מיט דעם אין שבת, האט איינער געזאגט אזוי אז ער האט זיין שוואגער קומט צו אים אסאך מאל אויף שבת, און זיין שוואגער האט א dog, און זיי פלעגן שפילן מיט דעם, די שאלה איז אז יעצט אויב מ'וועט אים נישט לאזן שפילן, וועט ער זיין א עפעס א שטיקל what's going on, כאילו ער זאגט ער שפיל שפיל, ער האלט אין איין זאגן פאר די חברה זאלן גיין שפילן, צו ער מעג זיי לאזן שפילן אדער נישט, לאמיר זען. אסור לטלטל בהמה חיה ועוף, ואף על פי כן, מותר לכפות את הסל לפני אפרוחים כדי שיעלה וירדו בו. א בהמה חיה הייסט א מוקצה, און מ'קען גארנישט טון, מיט דעם קענסטו עס נישט רוקן, און אבער let's say א מענטש האט א פייגל, און ער וויל די פייגל זאל קענען ארויפטאנצן און אראפטאנצן, צו איך ווייס ער וויל זאל האבן fun אדער ווייל זאל קענען ארויפטאנצן אריינטאנצן אין די שובך, whatever די געדאנק איז פון דעם איז, מעג ער לייגן דארט א כלי, עס הייסט נישט מבטל זיין די כלי אויב מען טוט עס אין שבת, ווייל ס'גייט צוריק אראפשפרינגען אין שבת ממילא גייט עס נישט בלייבן מוקצה. בעודן עליו אסור לטלטלו, ווי לאנג ס'ליגט אויף דעם הייסט עס מוקצה און מ'טאר עס נישט אראפשאקלען, און בעצם דארף מען וויסן, ס'איז א שטיקל שאלה פארוואס טאקע איז נישט הייסט נישט קיין טלטול מן הצד ווען א מענטש טוט עס אראפשאקלען אפילו ווען ס'ליגט אויף דעם, פארוואס הייסט אפשר נישט קיין טלטול מן הצד? ס'קען זיין ווייל די ווארט איז ווייל ס'הייסט טלטול מן הצד לצורך דבר האסור און אויב ס'איז לצורך מקומו וואלט יא געווען מותר. אפשר. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קמ ו, אסור לטלטלו דהם בכלל מוקצה כעצים ואבנים, דהא לא חזי, מ'קען גארנישט טון מיט די בהמה. אפילו אם יכול להגיע לידי הפסד על ידם, כגון שעוף פורח על גבי כרים ויכול לשברם, אפילו הכי אסור לתופסם בידיים, און ס'איז קען זיין געשען ביי מענטש, יא, עס קומט א פלי אריין א פייגל ביי אים אין זיין הויז, און ער איז א אונגארישע און האט א fancy זאכן איבעראל, closets מיט זילבער מיט אלעס, יא. וואס איז ער, א אונגארישער? וואס איז אונגאריש יא גוט און נישט גוט? איך קען אסאך גאליציאנער האבן אויך שיינע זאכן. Okay. כ'האב נאר געמיינט צו זאגן אז ער האט א ער לאזט זיך קאסטן, יא okay. קיצור ער האט שיינע זאכן אין זיין הויז עס קען קאליע ווערן פון דעם פון די פייגל. די איך ווייס נישט וואס איר זענט אבער איך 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 האב ליב אונגאריש איך מיין נישט חוזק מאכן חס ושלום נישט דאס האב איך געמיינט. שוין דאס יין בחשש צייט גנבי בסימן שט ז, ואפילו הכי ליטול בידיים אסור משום מוקצה, אלא יפריחנו מעליהם, ער זאל מאכן זאל אוועק פליען, כמבואר בסימן של"ד במגן אברהם סעיף קטן ג', דאסור טלטול מוקצה אפילו בידיים במקום הפסד, מותר לכפות, איז געשטאנען דא אז ער מעג זיך בייגן זאל אראפפאלן, ואין בו משום חשש ביטול כלי מהיכנא על אותו זמן שהם עליו, פארוואס דיכול להפריחם בכל שעה, ס'קען אראפטאנצן, ס'גייט געווענליך אראפטאנצן, אסור לטלטלו, ווילאנג ס'ליגט אויף די כלי טארסטו נישט רוקן די כלי, ואם היו עליו בין השמשות אסור אף על פי שירדו, דמיגו דסקרא בין השמשות קצרה לכולי יומא. דאס אז כ'קען עס רוקן ווען ס'איז נישט אויף דעם דאס איז נאר אז ס'איז נישט געווען אויף דעם בין השמשות, אבער אויב ס'ליגט אויף דעם בין השמשות איז דא די אלטע כלל אז דאס איז א ערגערע מוקצה, א מוקצה וואס איז אריינגעקומען אין שבת איז געווען מוקצה, ווערט נישט אויס מוקצה שפעטער, אבער אויב ס'איז נאר געווארן מוקצה אין שבת, און ס'טאנצט אראפ אדער ס'פאלט אראפ, אדער איך נעם עס אראפ אין א וועג וואס איז היתר, דעמאלטס בלייבט עס מותר. לאמיר זען נאך איינס און נאכדעם ארויסשמועסן דא מיט אונזער מיט מיט די מיט די לאמיר שוין יעצט אויסשמועסן, ס'איז דא אזוי, ס'איז דא אז ס'איז נישט אזוי, וואס איז דען let's say מענטשן וואס האבן זאכן וואס איז מיוחד פאר נוי, ס'איז מיוחד פאר שיינקייט, יא, א מענטש האט א bird, א מענטש האט א any אזוי bunny rabbits, די אלע זאכן וואס מענטשן שפילן זיך מיט דעם, צו איך מעג עס רוקן אדער נישט, וואלט געווען בעצם, לויט די סברות וואלט געווען אז ס'איז א היתר'דיגע זאך דאס צו טון אין שבת, וואלט געדארפט זיין אפשר מותר, די פראבלעם איז אז ס'איז דא א ראש וואס די ראש זאגט אז לא פלוג און ס'איז אסור. ס'איז דא אנדערע פלעצער ווי שטייט נישט אזוי, ס'איז דא א מהר"ח אור זרוע און ס'איז דא א תשובות הלכות קטנות וואס אסאך די אחרונים ברענגען, און דארט שטייט אפשר אז מ'מעג. למעשה איז אסאך, ר' עקיבא אייגער מיט די אז נדברי אסאך פון דעם רעדן פון דעם באר משה, זיי אלע בלייבן אז למעשה אז למעשה זאל זאל מען מחמיר זיין אז ס'איז אסור, אפילו א זאך וואס איז געמאכט פאר שיינקייט קענסטו עס נישט נוצן. ס'איז דא א תשובה אין אגרות משה חלק ח' וואס אגרות משה דארט שרייבט אז מ'קען יא, אבער מ'קוקט אריין אזוי איז אביסל, יעצט אגב, חלק ח', מענטשן האבן מורא יא צו נישט, כ'האב שוין געזאגט מער ווי אמאל, אז דא אז, כ'האב געהערט פון שמואלי פירסט, שמואלי רבי שמואל פירסט איז די איינער פון די גרעסטע תלמידים פון רבי משה, ער זאגט ער האט עס געקוקט אלעס אלע כתב ידות פאר מ'האט עס אריינגעלייגט, ער זאגט אלעס וואס איז געשריבן נארמאל. דאס הייסט, ס'איז דא זאכן וואס ער האט אריינגעלייגט ווערטער, דאס איז שמועות וואס ער האט געהערט, די געשריבענע זאכן, ער האט אלעס געזען, and nothing was changed, everything איז original, קען זיין ער האט נישט יא געוואלט עס זאל אריינגיין, נישט געוואלט, okay דאס קען מען זיך דינגען, אבער געשריבן האט ער עס געשריבן, דאס איז געווען זיין, ער זאגט ער האט געטוישט זאכן וואס don't make a שום נפקא מינה, למשל טיטלען אדער ווי מענטשן וואוינען, אדער געטוישט זאכן, אזעלכע נישט זאכן that make a real difference, זאכן נארישע זאכן, נישט קיין עכטע. דא אבער איז די תשובה שטייט אז ס'איז אסור, אזוי שטייט אין די תשובה, תשובה שטייט אז ס'איז אסור, שטייט אין אנדערע מיני אותיות, שטייט דארט אז אויב דו האסט עס פאר א pet איז מותר. so וואס האט ער געמיינט כאילו ס'איז very weird ווייל וואס איז די שאלה געווען, וואס האט ער יעצט צוגעלייגט? so איך האב געהערט פון ר' משה מענדלבאום, ער האט געזאגט אזא מין מימרא טאר מען זיכער נישט מקבל זיין, ער איז א גרויסע א איד וואס קען ממש מיר קענען פארהערן אויף every איגרות משה, ער איז א גרויסע ר' משה די type א מענטש, ער איז א רב דא אין לעיקוויו, I don't remember what it's called, קיצור ער האט געזאגט אז אזא מין זאך פון ר' משה איז פשט אז ס'איז א שמועה, און די שמועות פון חלק ח' זיכער איז very dangerous you have to watch out, און קיצור everybody קען טון וואס ער וויל. שוין די שאלה איז אזוי, די שאלה איז איז וואס איז מיט let's say רוקן די האר, רוקן די האר צו מען קען אדער נישט, איז האב איך געהאט געזען אמאל אז ס'איז דא מ'קען שטייט אז אין שין בית I think it was אז א מענטש קען זיך אפווישן די הענט אין א tail פון א פון חיות, איז דארט ביאור הלכה געווען פארנומען דארט צו ס'איז רעדט די tail רעדט מען דארט אז ס'איז באהאפטן נאך צו די חיה צו ס'איז שוין אפגעשניטן, so ס'טוט זיך דארט, פשטות די לשון וואלט געווען אפשר יא אפשר אפילו ס'איז מחובר, so ס'איז דא א מחלוקת תלוי במחלוקת. so אויב איינער וועט זאגן אז ער האט let's say א קינד, יא, למשל דעם מענטש, איינער וואס איז אונטער בר מצוה, וואס ס'איז דא פלעצער ווי ס'שטייט אז ס'איז מותר, ס'איז נישט אז ס'שטייט נישט, ס'איז דא א הלכות קטנות, ס'איז דא א מהר"ח עזריה, ס'איז דא, מ'קען טרעפן אין די אחרונים, מ'קען אריינקוקן דא, טרעפן אפשר אפילו וואס האלטן אז למעשה קען מען זיך פארלאזן אויף די מקילים. דאס איז. קיצור דא זאגן די בצל חכמה זאגט אז איינער טוט אזוי איז אין מזניחין אבער קענסט אים נישט אנשרייען אנדערע ווערטער ס'איז נישט not the right thing to do ס'איז נישט אפגעפרעגט so היינט לאזן let's say א קינד צו שאלה צו דארפסט אים מוחה זיין און נאך דערצו אז דו זאגסט אים שפיל נישט נארמאל נאר שפיל מיט זיין האר יש מקום כדי אז פשוט ווייל ער זאגט אז זיין שוואגער אזוי ווי די שאלה וואס מ'זאגט אז זיין שוואגער ער וועט זיך זייער באליידיגן ווייל ער וועט ווייטער שפילן און ער וועט ווייטער האבן זיין זיין כלב, און די שאלה איז צו ער קען לאזן זיין קינדער כדי עס זאל נישט זיין קיין fight. איי טאמער אפשר א יונגל יא, אז א בחור זאל ער ער זאל אים זאגן, זאגט ער ניין האט נישט קיין כח האט נישט קיין נערוון, א מענטש קען what's call ן אזא זאך. זאגט די, לאמיר לערנען נאך איין סעיף קטן מ', כל בהמה חיה ועוף איז מדדין אותן בחצר, דהיינו שאוחז בצווארן ובצדדין מוליכין. so דא רעדט מען אזוי, א מענטש א בהמה האט יא א בהמה ער דארף אריינפירן, ער דארף אים אריינברענגען אין זיין פלאץ, איז דא צוויי וועגן דו קענסט אריינברענגען, אדער ברענגסטו אריין אז מען push ט אים אביסל ביי די האלז און מען רוקט אים א משהו, ס'הייסט גערוקט אביסל, און דאס מעג מען, און נאכדעם איז דא א שוואכערע זאך ווי למשל רוקסט אים נאר פון די back, און מ'וועט זען דאס איז נאך ווייניגער, און ביי chicken קען מען דאס נאר טון, לאמיר זען, כל בהמה חיה ועוף מדדין אותה בחצר, דהיינו שאוחז בצווארן ובצדדין מוליכין. יא, אם הצריכן בעלי חיים לכך, ובלבד שלא יגביהן בענין שיעקר רגליהם מן הארץ. איך קען איינער וואס הערט אויס פון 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 בארא פארק sometimes, גיין אין גרין, and if you listening, איך ווייס די מיינסט מיר זענען משוגע אז ס'איז אזוי נוגע, but דא אין לעיקוואד איז a lot of people איז נוגע, מענטשן וואס האבן די אלע chickens און די אלע חיות, און זיי ווילן עס רוקן, איז very נוגע די סעיף פאר זיי. ובלבד שלא יגביהן בענין שיעקר רגליהם מן הארץ. טארסט נישט push ן אז זאל אויפהייבן די פיס, דמוקצין הם ואסור לטלטלן, חוץ מתרנגולת שאין מדדין אותן, א תרנגול, וואס דאס אסאך האבן, טארסטו אפילו נישט מדד זיין אויך נישט, פארוואס? מפני שמגבהת עצמו מן הארץ ונמצא זה מטלטל, וואס טוט ער ווען דו push ט אים פון זיין האלז, געבט ער אזא שפרינג, א גרעסערע שפרינג, און ס'הייסט ממש אזוי ווי דו הייבסט אים אויף פון די ערד, אבל דוחין אותו מאחוריה בידיים כדי שתכנס, קענסט אים push ן פון אונטן כדי שתכנס זעט זיך אויס אז ס'טאנצט נישט, מיך וואלט געווען אינטערסאנט אפשר דארף מען גיין צו איינע פון די חברה דא זעהן טאקע למעשה וואס איז די גרויסע נפקא מינה פון וויאזוי ער טאנצט אזוי צו ער טאנצט אזוי, א קשיא א מעשה. זעט אויס אז דאס איז די מציאות. קמ ט, כל בהמה וחיה ועוף, בין גדולים בין קטנים בחצר, אבל לא ברשות הרבים, דגזרינן שמא יגביהם ויעבירם ארבע אמות ויתחייב חטאת. בחצר איז געשטאנען דווקא בחצר מעגסטו, אבער ברשות הרבים דאס האט מען נישט געמעגט, פארוואס? ווייל כ'האב מורא ס'זאל אויפהייבן דגבי בהמה לא אמרינן חי נושא את עצמו, בהמה תולדות ספירה ליידער קיינמאל נמי אסור לדלתות כמו ברשות הרבים, וכן פסק הלבוש, דלא כבית אשר מצד להקל בזה, מכל מקום נראה בעגלים גדולים, let's say א קי איז מותר לדלות בכרמלית, און ס'דא אפאר סברות אין דעם, איינע פון די סברות איז ווייל ס'איז זייער שווער, די פראבלעם איז א גזירה בכרמלית אז דו גייסט עס אויפהייבן און טראגן, אז ס'איז זייער גרויס קענסטו נישט אויפהייבן צו טראגן, און האט מען נישט מתיר געווען, האט מען נישט גע'אסר'ט. ס'דא אנדערע סברות אויך. אם צריכים, איז געשטאנען דא אויב די בעלי חיים דארפן עס, דעמאלטס האט מען מתיר געווען, למשל ער דארף עסן אדער ער דארף עפעס טון inside. און משום צער בעלי חיים, ס'הייסט ס'הייסט אביסל גערוקט דאס, און משום צער בעלי חיים האט עס מתיר געווען, דעם אלוקינו אסור לעשות כן, וכל מידי לחזור לטלטול, כשם שאין מטלטלין כולו, כך אין מטלטלין מקצתו, כמו שכתוב סימן שי"א, סעיף ז' גבי מת שלא יזוז ממנו אבר. אבל דוחין אותו איז געשטאנען דא אז א תרנגול, א chicken טארסטו דאס נישט טון, ווייל ס'וועט שפרינגען, ס'וועט אויפהייבן ביידע פיס פון די ערד, ס'וועט טאנצן, ס'וועט הייסן געהעריג גערוקט, אבער דוחין אותו מעג מען, אבל אפילו אם אינו לצרכה כדי להאכילו אלא לתועלתו, ס'הייסט דאס וואס איך זאג דיך מעגסטו דוחה זיין איז נישט נאר פאר די צורך פון די chicken אז ער דארף עסן, נאר אפילו זיין אייגענע תועלת כדי שלא יבוא לידי הפסד ממון כגון שבורחין מן הבית לחוץ והוא הדין אם בורחין מן הביצים אז דו ווילסט עס זאל ברענגען אייער אדער chickens אבל לא הפסד ממון אפילו דחיה אינו נכון שאינו לצורך וואס הייסט הייסט אויכעט עפעס געטוהן. Okay. א גרויסע גרויסע שכוח thank you so much. א גוטע מועד א גוטע מועד.